Það sannarlega mikil upplifun að kíkja í heimsókn í Hammersminni 10 á Djúpavogi. Í bílskurnum þar situr Jón Friðrik Sigurðsson, eins og svo oft áður að störfum, í Manchester United treyjunni með Led Zeppelin á fóninum að brenna rúnir í hreindishorn og það vantar sko ekkert upp á afköstin á þessum bæ. Hér fallegt handverk, hvert sem litið Ég að vinna aðalega úr hreindishornum og helst hornum sem ég finn bara út í náttúrunni. Ég að vinna úr steini sem ég hef verið að safna í 35-40 ár og svo bara timbri sem að ég fæ hingað á þangu. Ég náttúrulega get nálgast bæði timbur upp á Egilsstöðum, gott timbur. Það kannski náttúrulega ekki lokal, en svo hef ég inn á Bræðavöllum. Þá fólkinu mínu sem þar sem að lætur mig hafa timbur sem að ég að reyna að þurrka og vinna úr. Svo náttúrulega geng ég hérna fjörutnar stundum og finn góða spýtu sem að hægt að vinna úr. Þannig að það fer hellins tími bæði það að safna efninu alveg eins og að vinna það? Já, já. Þetta náttúrulega það sem ég var búinn að vera að safna. Það var eins og eitthvað sem að myndi ske, ég veit það ekki. Þetta var einhver tilviljun. Ég var alltaf að safna einhverju. Þetta sem skeði var slið sem Jón Friðrik lenti í árið 2005 þegar hann datt ofan í lest á bát á járnbita í stiga sem skemmdi á honum hrygginn. Og fyrir 10 árum síðan þá bara byrjaði ég að reyna að standa upp og gera eitthvað. Og þú leitar í handverkið? Já, þetta náttúrulega byrjar eiginlega aðalega. Ég náttúrulega að vinna steinin. Ég aðalega svona að slípa steinin og svo kemur bara hitt hægt og rólega. Og eins og ég segi, með góðra manna hjálp og hérna líka eins og ég hef góðan vin sem að hjálpa mér, sýnir mér, handbrauðin og annað. En svo verður maður náttúrulega líka sjálfur að reyna að kveikja. Já. Bara að halda áfram. Það getur að stoppa neitt. Þannig verður líka til eitthvað nýtt. Já, þannig kemur náttúrulega alltaf einhverja nýjar hugmyndir. Stundum sitja hérna með spýtu og verður kannski tálga og horfa hérna yfir. Já, ég ætti kannski að prófa að gera þetta, skilurðu. Þetta svona bara einhver þörf bara fyrir að gera eitthvað. Þetta bæði vinna og áhugamál hann. Já, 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 já. Og náttúrulega hitta allt þetta góða fólk sem að hingað hefur komið. Bæði Íslendinga og erlend fólk. Þið þykir mér vænt það að fá þessi góðu viðbrögð. Svona bara, ég get ekki líst í stundum. Það svona tilfinning í því að finna það, hvað rosalega mikið af góðu fólki í heiminu. Og geta nálgast á þennan hátt eins og það sem það verið að senda mér, hitt og þetta. Sem ég ekkert að byðja Ég aldrei að byðja einn að gera. En þakklæti frá mér mjög mikið vegna þess að þetta gefur mér líka það mikið púst. Halda áfram. Þú búin að vera að þessu í tíu ár sem ég byrjaði. Þetta var mér líka sagt að þetta mundi taka 10 ár. Þetta held ég í júní á þessu ári. Sem eru akkurat komin 10 ár. Ég var reyna að finna í gestabókinni minni þegar ég byrja. Þú auglýsir ekkert? Ég auglýsum ekkert sjálfur. Þetta bara hefur bara spurst. Þetta bara, hvað það segja, tenging bara við annað fólk. TripAdvisor, Google Map og svona. Ég var meira sér fann að heyra það, ég var í kóðin á Facebook í Kína, á Taiwan. En nú ert þú ekki mikill tölvumaður ef getur svarað öllu þessu fólki og öllu þessu jákvæða. Hvað myndirðu segja? Ég bara veit af alla. Ég myndi fyrst og fremst segja takk fyrir og bjóða það velkomið á sínu tungumáli. Hérna allir velkomið. En það engin pressa á neinn, sko skilurðu. Fólk getur, ég ekkert að labba og draga það til þess að sýna þið skilu, ég bara útskýri, svo bara labbar það bara frjálst Eða vill ekki, eða hefur ekki áhuga fyrir, þá það bara allt í lagi, skilurðu. En það kostar ekkert inn á mitt steinsan. Ég tók þá ákvörðum, mikið verið spurður af hverju sel ekki inn. Það bara eitthvað sem að ég, mitt safn byggist allt öðruvísi upp. Það svo lítið unnið. Þetta bara eins og ég fann þá í náttúrinu. Þegar ég var að safna. Hér allt unnið af mikilli ástríðu, í höndunum, ekki til þess að fjöldaframleiða og græða því peninga, heldur til þess að gefa eitthvað af sér til annara, til að gleðja og fá jákvæð viðbrögð sem Jón Friðrik heldur upp á umfram allt annað og hengir það öll í skrauts rétt eins og handverki sjálft. Ég kem frá Siglufjörði að vera hérna í tvo mánuði, en hérna fann ég mig. En ef við tölum með þessum þess að sköpun, þú varst sjómaður. Já.
En þú finnur sköpunarkraftin í þér eftir slysið, var slysið? Nei, nei, já, kannski hefur verið vendur, nei, það kannski, kannski minn háttur, kannski, ég veit ekki hvernig ég og svo sem það kannski annar að lýsa því, en það var betra að standa upp og reyna að gera eitthvað, heldur en að liggja kannski rúmin og þykja bætur, skilur að gera eitthvað, en mega samt gera eitthvað, ég geri náttúrulega, geri upp allt hér og ég nota posa og annað og er að borga, skilur þó svo ég sé á mínum bótum eða hvað sem að kallast. En þú varst ekki í þessari sköpun fyrir? Nei, elsku kallum. En þetta, það bara, stundum breytist líf manna og en ég finnst bara að vera best að reyna að hafa bara jákvæðnuna vopni. Og við getum tekið inn í þetta sem eitthvað jákvæðst út fyrir sig. Já, ég geri það. En það akkur þér sem ég líður best með tónlistina í botni að... Já, ég hlusta góða tónlist, Led Zeppelin, Deep Purple, allt þetta gamla stöf.